volentieri. Vado anca mi. Come? Semo ndai. Xe un'esperienza Campane a Slancio, eh. Xe un'esperienza. Xe un'esperienza. Bravi, bravi. Alla fine però ho trovato il mio ritmo.